Alperdamsyah. Panas banget dah. Ilah ilallah. Perdamsyah. Ngadem enak kali tuh di gubuk ya. Ngadem ah di gubuk. Sambil mikirin besok mau lebaran haji. Sambil nyari kambing. Beli mah kagak, nyari aja. Kali aja ada yang bagi tuh kambing. Roma-romanya enak nih ngadem di gubuk. Ah, ngadem ah di gubuk ah. Ambil nyari inspirasi, bikin judul YouTube. Mumpung mau lebaran haji, ambil nyari kambing ntar saya pemirsa. Ngadem ah. Ah, enak nih gubuk nih buat ngadem nih. Ah, tengah hari bolong. Kebetulan gue bawa minuman ini. Mau minum dulu dah ah, panas banget ini di mari. Dah ah. Dari rumah engkong. Oh, nyari duit, mau minjem duit, mau minta duit, kagak dibagi, mulai ngomelin. Dasar kaki medet. Kagak kenal cucu lagi susah. Jangan ngomel, musuh kerja, kan kerjaan susah sekarang. Ah. Enak banget ah minuman ini. Lebaran dikit lagi ini. Syukur-syukur jadi panitia ini. Ngomong-ngomong kemarin si Midun mah katanya minta cariin yang jual kambing di mana ya. Gue mau bingung banget ini. Kali aja ngadep sini dapet inspirasi. Nyari-nyari kambing yang mau dijual. Coba jalan dah ke kebun. Kali aja yang mau dijual nih. Ngomong-ngomong kacamata baru nih. Baru nemu. Pemirsa, saya nyari kambing dulu ya. Suruh Midun, suruh nyari yang jual kambing. Cari-cari Joy, kambing yang murah. Ada nih yang murah, anak ayam. Aja. Ah. Ah. Oke. Dah. Lama banget nih si KJ nih. Gua tunggu-tunggu. Keburu gua ngantuk di sini gua nih. Panas banget gini hari lagi. Aduh, adem banget, pas banget nih buat nyantai di sini nih. Tuh anak kalau janji ngaret mulu ya. Tadi janjian katanya di sini jam segini. Sekarang gua tungguin lama banget. Keburu gua ngantuk, mana ini adem banget sekarang nih. Tadi mah panas banget. Ah, ada ikan juga, mana nggak ada ikan. Kalau ada ikan mah gua bakar ikan dulu di sini nih. Bete kalau nunggu orang begini nih. Aduh, bikin gua ngantuk. Kopi nggak ada. Bete banget ke Joy, Joy. Joy, lama banget tuh Joy ah. Gua ngantuk nih Joy. Gua tidur dulu kali ya, sembari nunggu tuh bocah ya. Ah. Aduh, tidur dulu dah. Ah, enak nih. Aduh, anggap aja nih bantal. Udah, ah. Aduh, adem banget. Ah. Oh. Oh, oh, oh. Ini kemana manusia ya, si benguk ya, agak ada batang hidungnya nih. Lah, itu dia di situ. Ah, gua kagetin ah, mumpung lagi tidur dia. Ah. Nah, ini dia nih bocahnya nih yang gua cariin nih, gua kagetin dah. Ayam goreng, ayam goreng. Lu sambal gejek banget lu. Ngapa sih lu, Joy? Ah, datang-datang ngagetin aja. Ngapa sih? Gua lagi enak-enak nyender ini tidur. Gua nyariin lu nih ah, kata lu banyak kambing di mana yang mau dijual ah. Emang lu serius mau beli kambing? Lah serius, masih gua bohong ah. Kemarin sih gua lihat di situ tuh banyak. Situ mana? Itu di kebun. Punya Banyak. Engkong siapa gitu, engkong Maun apa ya? Engkong Maun? Heeh. Mahal apa kagak tuh Nah, mana harganya? gua tahu, gua cuma lewat doang sekilas kemarin. Ya, mudah-mudahan murah itu kambing ya. Iya. Cok, lu mau ngeliat? Lu bener apa kagak? Ntar gua dibohongin sama lu Lah, nih. dah bener ada gua kemarin. Gua ngomong bocah gua nih. Ah. Nah, ada kambing kata gua, gua nanya tuh sama Engkong Maun, Kong, ini punya siapa? Punya gua kata gua gitu. Punya dia katanya. Iya. Itu ngomong-ngomong bisa kurang nggak tuh kalau dijual harganya tuh? Nah, itu mah urusan lo sama dia dah, gua kagak paham. Iya, mah. Masalahnya gue disuruh midun ini, suruh nyari kambing buat Midun. Kurban hari Minggu. Berapa biji sih betulnya? Dia minta 23 apa? Buset, Lah banyak. Banyak ya. Lah makanya di sebelah mana sih? Di situ tuh di tengah-tengah kebun. Tengah-tengah kebun. Iya. Eh, buset. Ginari ada nggak ya orangnya? Gua juga bingung. Coba dah, kita coba dulu ke situ Iya, ya. coba ya. Ayo. Kali aja milik kita. Ntar lu kalau misalkan itu kambing harganya pas, lumayan lu kecepretan dah. Ingus-ingus basi mah. Ya Allah, ingus. Gua kira mah daging-dagingnya gitu lagi. Iya, kali aja lu kecepretan ingus-ingus basi. Nyok, kita ke sana Iya. nyok. Ah, Eh, ntar dulu. Gua pakai kacamata dulu. Ya Allah, kacamata bari nih. Iya, Nemu ya lu ya? Bukan nemu. Gua beli di jajanan SD. Ya Allah. Gua beli 3.000 Ya, perak. 3.000 perak itu. Iya, lumayan. Iya. Biar keren saya, pemirsa. Iya bener, kayak engkong-engkong. Ini kemana mau jalannya? Ya, Oh, ke situ. Ya, situ lu. Set deh. Gimana, Ngo? Itu kandangnya? Kemarin di mari, cuy. Ada. Ada. Udah mana sih, Ngo? Itu di depan tuh, ngeliat nggak sih lu? Yang mana? Lepas dulu nggak kacamata, lepas. Tuh, yang kuning-kuning tuh kandang tuh. Kuning-kuning mah tokai itu, Ngo. Bukan tokai, maksudnya kandang yang warna kuning, cuy. Kandang yang warna kuning. Iya, tuh lu ngeliat nggak sih? Tuh. Loh, kandang warna kuning. Iya. Emang kagak ada warna lain apa? Nggak tahu, itu aki-aki yang ngecat. No, Ada. kuning adanya. Pas lagi Iya. kacamata pakai lagi. Pakai biar lagi, pakai biar keren dah. keren. Itu bener loh punya Engkong Maun tadi Iya, katanya. ah. Engkong Maun apa Engkong Miun sih Tong tadi? Maun. Engkong Maun. Iya. Coba dah. Ayo coba kita lihat ya. Kali aja ada. Ya. Sebelah mana sih, Ngo? Situ terus maju ke depan terus. Terus. Nah. Mana kandangnya? Nah, ini dia nih kandangnya nih. Kemarin di sini sih kambing mulu, cuy. Nih. Ini kandang kambing. Iya, ini nih. Kalau buta, Bang, Ngo. Lah bener, kemarin di sini nih. Embe-embean, embe. Kok sekarang kagak ada nih? Apa salah ngeliat kali gue ya? Ini orang. Ya Allah. Kemarin ya bener. Rabbi. Aki-aki lagi ngempanin pakai rumput. Ketika Ini kambang. Aduh. Kandang apaan ini? Gue kagak tahu Ini kandang ayam, Ngo. Oh, ayam. Kamarnya ada suara kambingnya, cuy. Kambing mana muat masuk kemari. Ya, jangan-jangan anaknya kali ya kemarin ya? Anaknya. Bener-bener lu. Iya, kemarin dia lagi ngempanin pakai rumput begini-begini, kata gue. Ki, itu apaan? Kambing katanya. Terus, Oh, aduh, dijual. lu salah niat kayak lu salah niat lu. Astagfirullahaladzim, mata gue masih normal, cuy. Kemarin di sini, cuy. Coba lu. Coba Ah, masa lu, kagak ada lu sih? teka-teka mana kagak ada, emang kagak muat kambing di situ. Mana nih kambingnya? Kemarin di sini. Tanya anak gue dah, anak gue masih 2 tahun sih, Ah, kagak ngerti. gerak serawa lu ah, cebok sekebun ah. Kemarin gue ngomong bocah gue kemari. Ah, wah, gelap ah. Ada kong maun lagi ngempanin kambing Ah, wah, katanya. gelap ah. Gua kagak mau lagi sama lu lah. Ya udah, lu cari aja deh tempat lain dah. Sana. Najis buat gua dibohongin sama lu. Bukannya dibohongin, gue mau bener, cuy. Kemarin di sini, cuy. Ah, gelap ah. Ah, lu mau kemana sekarang? Mana ke selati gua melangkah.